Reit, mi gafodd Galluog i Dysgu i gyhoeddi yn Ionawr 2022 eleni, a mae rwan yn rhan o gwricwlwm i Gymru, ac mae'r canllawiau yna i gefnogi'r dysgwyr i symud i gyfeiriad y disgrifiadau dysgu yng ngham cynnydd 1. Mae yn allweddol ar gyfer dylunio a chynllunio ar lawr dosbarth, ac efallai bod hwn ddim yn edrych yn debyg i ac wedi osod allan yn debyg i'r camau cynnydd a'r datganiadau hyn sy'n bwysig, ond mae'n cynnwys yr holl agweddau sy'n holl bwysig ar gyfer y cyfnod dysgu yma. Ac nad oes na faes dysgu a phrofiad o fewn y testun, gallwch weld sut mae'n cysylltu ar gwahanol feysydd dysgu. Gallwch chi ffeindio ar hwb o dan dylunio cwricwlwm ac ystyriaethau ymarferol. Na i ddangos i chi fan sut i ddod o hyd iddo. So hwn mynd â ni syth i hwb. Felly, pan ydych chi ar hwb, beth ydych chi'n neud i clicio'r Cwricwlwm y Gymru. Sori, mae'r we bach yn ar y deg yma. Newn ni ddangos i chi ar y diwedd gan bod y we'n chwarae fyny yn fama, felly cael gwared o hwnna. Felly, i bw mae o, mi ddatblygwyd yr adran Galluog i Dysgu sy'n rhan o fframwaith i Gwricwlwm i Gymru mwyn helpu uwch arweinwyr ac ymarferwyr mewn ysgolion a lleoliadau i gynllunio, dylunio a gweithredu cwricwlwm sy'n addysgegol briodol i bob ysgol. Mae ar gyfer dysgwyr sydd yn y cyfnod dysgu sy'n arwain at cam cynnydd 1. Mae o hefyd o ddydd i bob dysgwr yn enwedig o fewn y cynradd. Mae o hefyd ar gyfer ymarferwyr sydd yn gweithio gyda dysgwyr ADY, a gellir ei ddefnyddio hefyd fel adnodd i helpu gwerthuso ansawdd ac effaith dyluniad cwricwlwm ar gynnydd dysgwyr. A mae yna werth amlwg i'r cyfnod dysgu hwn, a mi ddyled i ystyried fel cyfnod sy'n arwain at y datganiadau hyn sy'n bwysig yn y 6 maes dysgu a phrofiad a'r disgrifiadau dysgu yng ngham cynnydd 1. A mae'n darparu'r sylfaen gadarn sydd ei angen ar yr holl ddysgwyr mwyn datblygu ni hamser ei hunin tuag at wireddu 4 diben y cwricwlwm. Felly, mae Galluog i Dysgu yn cael bwyntio ar y prif egwyddorion sydd yn holl bwysig ar gyfer dysgu holistaidd ac ystyrlon yn y cyfnod yma. A mae yna 2 elfen hanfodol mwyn galluogi hyn. A mae rhain di newid mewn enwau ers yr ymgynghoriad, a rwan yn cael ei galw yn oedolion sy'n galluogi'r dysgu, profiadau sy'n ennyn diddordeb, ac amgylcheddau effeithiol. A mae'r elfennau yma yn gysylltiedig â'i gilydd ac hefyd yn dibynnu ar ei gilydd. Ac mae'r rhyngweithio rhwng y naill a'r llall yn allweddol i'r prosesau addysgu a dysgu ar draws Gwricwlwm i Gymru. Mae'n bwysig canolbwyntio'n benodol ar ansawdd ac effaith y rhyngweithio rhwng y 2 elfen allweddol mwyn ysbrydoli a herio plant wrth iddynt ddysgu. Felly, swn i'n edrych yn gyntaf ar oedolion sy'n galluogi'r dysgu, a fel y gwelwch ar y sgrin, dyma rhai brif nodweddion sy'n cael ei nodi o fewn y canllawiau. Mae'r rôl yr oedolyn yn rhan annatod o gynnydd pob dysgwyr, ond mae'n arbennig o bwysig yn ystod y cyfnod dysgu yma. Yr oedolyn sy'n gosod y disgwyliad o ran dysgu drwy annog a chefnogi dysgwyr i ddechrau cydweithio, i ddatrys problemau, ymateb hefyd i ddiddordeba'r dysgwyr, ymateb ydi hongli sut mae plant yn cyfathrebu drwy'r hyn y maent yn ei wneud, ac ymateb yn sensitif i hyrwyddo cyddeallwriaeth. Mae'r oedolion hefyd yn creu y cysylltiadau trawsgwricwlaidd effeithiol,
ac mwyn sicrhau darpariaeth eang a chytbwys a tynnu ar wybodaeth a phrofiadau blaenorol y dysgwyr hefyd. A mae'r oedolyn hefyd yn modelu ac arddangos mwynhad I hunin o'r broses ddysgu gan ddefnyddio chwilfrydedd y dysgwyr fel cyfleoedd dysgu. Fel byddwn fel oedolion hefyd yn modelu ac arddangos mwynhad ein hunin o'r broses ddysgu. Sori, mae hwnna 'di mynd, mae'n sgrin i 'di mynd yn ddu. Dych chi dal I weld hwnna? Yndyn, Stew, dal yna gwawr yndi? Mae dal yna. Yndi. Mae 'di dod yn ôl. Na ni, oce. Reit, ymddiheuriadau am hynny. Wrth edrych wedyn ar y profiadau sy'n enyn diddordeb, mi ddylai'r profiadau wneud dysgwyr yn fwy annibynnol, gan gynnig her a chyfle iddynt lwyddo. A mi ddylent gynnig cyfleoedd I gyfrannu mewn gweithgareddau a chyfleoedd dysgu ymarferol heb I unrhyw beth dorri ar ei traws. Ac yn seiliedig hefyd ar sefyllfaoedd bywyd go iawn. A mi all y profiadau ydych chi'n ei ddarparu gynnwys ddewisiadau'r dysgwyr I hunin neu gallant ddeillio o ddiddordebau lleol neu gyfoes. Mi ddylant hefyd gefnogi datblygiad plentyn yn holistaidd gan helpu dysgwyr I wneud y cysylltiadau rhwng y meysydd dysgu a phrofiad ac ar draws y cwricwlwm. Gan I galluogi I symud I gyfeiriad y disgrifiadau dysgu yng ngham cynnydd un. A mae'r profiadau yn hanfodol mwyn cefnogi dysgwyr I ddatblygu sgiliau cymdeithasol a chyfathrebu. A maen nhw angen profiadau sy'n ni'n helpu I feithrin cadernid emosiynol a bydd o'n cael amser a chymorth I gydnabod I teimladau nhw hunin a theimladau bobl eraill. Felly mae angen cynllunio profiadau hyn yn ofalus mwyn datblygu sgiliau canolbwyntio a gwrando'r dysgwyr mewn amrywiol o gyd-destynau, a hynny o dan do ac yn yr awyr agorad. Mae'r canllawiau hefyd yn nodi y ddylai'r profiadau gynnwys cyfleoedd I ddysgwyr ddatblygu dealltwriaeth o gynrychiolau symbolaidd, arbrofi gydag offer a deunyddiau gwneud marciau, gan ddechrau cyfleu ystyr iddynt. Defnyddio geirfa mathemategol syml wrth ymchwilio nifer, rhif, siap a ffatrwm, a chyfleoedd hefyd I gefnogi datblygiad gwybyddol a thechnoleg digidol. Mae'n sôn hefyd y ddylai'r profiadau I hannog I fwynhau gweithgarwch corfforol gan ddefnyddio amrywiaeth o gyfarpar, adnodda ac offer o fewn yr amgylchedd tu fewn ac hefyd tu allan. A thrwy hyn yn cefnogi datblygiad o gydsymudiad, cryfder craidd a'i cydbwysedd yn ogystal ar mân sgiliau. Mae angen I profiadau adlewyrchu a dathlu natur ddwyieithog Cymru hefyd ac amrywiaeth diwylliant Cymru, yn ogystal â gwahanol ieithoedd a diwylliannau eraill. A drwy'r profiadau hyn oll, ddylid annog dysgwyr I ddatblygu sgiliau o ran creadigrwydd a'i gallu feddwl yn feirniadol a datrys problemau. Mae'r dyfyniadau yma wedi dod o'r canllawiau a fel y gwelwch cyfeirir at nifer o elfennau cwricwlwm I Gymru. Enghraifft y 4 diben, datganiadau un sy'n bwysig, sgiliau cyfannol ac elfennau o'r 12 egwyddor addysgegol. Mae jyst gadael hwnna ar y sgrin am eiliad I chi ddarllen o. Felly, yn symud rwan i'r adran amgylcheddau effeithiol, a hein mewn ffordd i'r prif elfennau o'r amgylcheddau effeithiol. A mi ddylai'r amgylchedd dan do ac yn yr awyr agorad fod yn ganolog I brofiadau bywyd go iawn dysgwyr. A dwi'n siŵr bod pawb wedi bod yn gwneud cryn dipyn o ddefnydd o'r ardal tu allan yn ystod y flwyddyn ddwy ddiwetha yma. A mae archwilio'r amgylchedd yn allweddol I'w datblygiad, a gan ddatblygu hefyd I hymwybyddiaeth o berthyn. Mae'n bwysig I ni ystyried nid dim ond yn yr ardaloedd ffisegol yn unig, ond hefyd yr hinsawdd emosiynol sy'n cefnogi dysgwyr I gyflawni potensial, sy'n ei galluogi fynegi hunin yn gorfforol, yn greadigol ac I ddatblygu dychymyg gan ganiatáu iddynt ddilyn I diddordebau.
A mae'r gallu dysgu hefyd yn nodi y ddyle'r amgylcheddau ddathlu amrywiaeth, bod yn gynhwysol ac yn gyfoethog o ran cyfathrebu i hyrwyddo sgiliau cyfathrebu cynnar. A mae angen sicrhau bod ystod eang o adnoddau ar gael i ehangu i geirfa yn sgaffald i ddatblygu dealltwriaeth dysgwyr o gysyniadau mathemategol a chynnwys cyfryngau digidol ac ystod adnoddau eraill i wella'r broses dysgu sy'n priodol o ran datblygiad y dysgwyr. Mae'r canllawiau hefyd yn nodi y ddylai'r amgylchedd danio chwilfrydedd, ysgogi dysgwyr i ymchwilio, datrys problemau, datblygu sgiliau meddwl yn creadigol ac yn feirniadol, yn ogystal â darparu amser a lle iddynt fyfyrio a herio eu hunain yn gorfforol. Ac yn olaf, drwy ddarparu'r amgylchedd sy'n hyblyg ac amrywiol, bydd cyfleoedd i gynnig risg, her a meistriolaeth o'r sgiliau galluogi drwy ganiatáu amser a chyfleoedd estynedig yn rheolaidd i ddysgwyr ymarfer, ailadrodd a gwreiddio sgiliau ddysgwyd, a hynny mewn amrywiaeth o gyd-destynau. Felly, yn y canllawiau, mae o'n sôn am y 4 nodweddion allweddol fel addysgeg effeithiol, sy'n rhoi'r lle canolog i'r dysgwyr ac yn allweddol fel addysgeg effeithiol, ac allweddol hefyd i weithredu cwricwlwm i Gymru. Mae'r addysgeg hon yn un sy'n ymateb yn ddeinameg ac wedi gwreiddio mewn cydberthnasau cryf. A mi fydd yr addysgeg yna yn llwyddiannus a dysgwyr yn cael cefnogaeth i ddatblygu pan fydd y 4 elfen oedden ni'n sôn am gynharach yn cynnig cyfleoedd cyson ar gyfer y canlynol, sef chwarae dysgu sy'n seiliedig ar chwarae, bod y tu allan, arsylwi a dysgu dilys a phwrpasol. A be da ni'n mynd i wneud fan ydy edrych ar bob un o'r rhain mewn fwy o fanylder. Felly, chwarae a dysgu sy'n seiliedig ar chwarae. Mae chwarae yn hawl sylfaenol gan bob dysgwr. A drwy chwarae a phrofiadau'n ymwneud â chwarae, gall plant ddarganfod gwahanol ffyrdd o brofi ystod o emosiynau gan ddysgu yn y byd o'i cwmpas hefyd. A mae chwarae hefyd yn broses ddilys i blant o bob oedran. Bydd capacity plant i ddatblygu mewn ffordd positif yn cael ei listeirio os cyfyngir ar yr ystod eang o amgylcheddau a'r cyfleoedd chwarae sydd ar gael iddynt. Mae chwarae hefyd yn darparu cyfleoedd lawer i ddatblygu sgiliau. Mae'n dylwanadu ar ffordd o feddwl ac agweddau at ddysgu hefyd. A mae chwarae a dysgu dy chwarae yn cefnogi datblygiad holistaidd ar draws y cwricwlwm. A dylai pob ymarferydd ddeall ei werth a dylai talu sylw manwl iddo hefyd. Felly, bod y tu allan, mae bod y tu allan arbennig o bwysig i ddysgwyr yn y cyfnod hwn o ddysgu. A gall dysgu tu allan arwain at lefelau uchel o les, hyder ac ymgysylltu. A mae bod tu allan yn gyfle i ddysgwyr archwilio, ymarfer a gwella sgiliau a'i sgiliau trawsgwricwlaidd. Ac mwyn manteisio i'r eithaf ar fod y tu allan, mae angen oedolion sy'n galluogi'r dysgu ac sy'n deall ei bwysigrwydd a'i werth i ddysgwyr hefyd. Mae bod tu allan yn darparu cyfleoedd i'r dysgwyr gael rhyfeddu, cael ei hysbrydoli, ac mae'n caniatáu i ddysgwyr i ymateb yn naturiol mewn gofod agored, ymlaciol sy'n ei symbylu. A mae cyfleoedd cyfoethog a dilys yn y tu allan yn symbylus yn hwyra dysgwyr drwy'r hyn maen nhw'n ei glywed, i gyffwrdd, i weld a'i aroglu, gan ei hannog i fynegu hunain hefyd. Ac hefyd mae bod tu allan yn ei gwneud yn bosib i ddysgwyr datblygu ymwybyddiaeth ohonyn nhw hunain o fewn gofod, gan ei helpu ddeall y syniad o bro priodderbynniaeth hefyd. Ac wrth archwilio'r amgylchedd y tu allan, mi gall ddysgwyr datblygu i gallu i asesu a phrofi risg ynghyd â'i gwydnwch a'i hyder. A drwy ddarparu adnoddau naturiol a phen agorad,
Bydd hyn wedyn yn hyrwyddo'r datblygu'r sgiliau cyfannol drwy ddatrys problemau. Felly, dwi'n mynd i trosglwyddo chi wan, mae Anna mynd i gymryd drosodd yr ail hanner rwan. Diolch yn fawr, diolch. Felly, y nodwedd nesaf sydd gennym ni o ran addysgau glwyddiannus yw arsylwi. A thrwy arsylwi, mae gennym ni ddealltwriaeth well o anghenion, sgiliau a chynnydd dysgwyr. Ac fel y gwyddoch chi, dylai arsylwi fod yn rhan allweddol o drefniadau bob dydd ymarferwyr. A mae'r arsylwi effeithiol yn galluogi ymarferwyr i gynllunio darpariaeth briodol sy'n helpu dysgwyr i ymwneud â'r broses dysgu a'i mwynhau, yn ogystal â chynllunio i'w cefnogi nhw i symud ymlaen i'r cam nesaf yn ei dysgu. A mae'n fodiol dysgu proffesiynol cenedlaethol a'r arsylwi ar gael ar hwb, ac mi fyddwn ni'n dangos rhain i chi ar ddiwedd y sesiwn heddiw. Dwi'n siŵr bod chi hefyd yn gyfarwydd hefo'r cylch arsylwi, asesu a chynllunio. Mae'r rhain i gyd yn cefnogi datblygiad a dysgu plentyn. Mae cynorthwyo plant i wneud cynnydd yn dechrau gyda'r arsylwi ar blant mwyn adeiladu'r darlun cyfannol hynny. A wedyn, ar ôl i ni asesu, da ni wedyn yn gallu cynllunio wedyn i sicrhau bod y plant yn gwneud cynnydd gyda'i dysgu a'i datblygiad tuag at 4 diben Cwricwlwm i Gymru. Ac ar y sgrin fan hyn, mae yna ambell gwestiwn i'w ystyried a myfyrio arnynt o ran sut mae arsylwi yn agwedd allweddol o ran y cynllunio a'r ddarpariaeth. Felly mae rhaid funud bach i jyst i edrych dros y cwestiynau sydd ar y sgrin yn fanna. Felly symud ymlaen i'r elfen nesaf, sef dysgu dilys a phwrpasol, a mae hyn yn allweddol o fewn addysgau glwyddiannus. Mae plant a phobl ifanc yn dysgu'n dda pan byddant yn cymryd y rhan weithredol mewn profiadau sy'n ysgogi diddordeb, yn tanio dychymyg, yn ysbrydoli chwilfrydedd nhw ac yn hyrwyddo agweddau positif. Felly dylai profiadau hyn annog dysgwyr i ymchwilio, i archwilio, creu a chymryd rhan weithredol yn y broses dysgu. Felly bydd profiadau perthnasol ac ystyrlon sy'n seiliedig ar gyd-destynau bywyd go iawn yn galluogi'n dysgwyr ni wedyn i wneud cysylltiadau, i gymhwyso gwybodaeth ac atgyferthu ei sgiliau. A gall profiadau bywyd go iawn hefyd ysgogi dysgwyr i ddangos arweiniad wrth ofyn cwestiynau, nodi problemau, cymryd risgiau a hefyd dod o hyd i atebion. Mae'n bwysig felly bod ni fel ymarferwyr yn creu cyfleoedd i ddysgwyr gymhwyso'r hyn y maent yn ei ddysgu i sefyllfaoedd bywyd go iawn. Mae hyn yn ei helpu wedyn i ddeall pwrpas ei dysgu a gall gynyddu hefyd lefelau bodlonrwydd plant, eu hunan gred a'i gallu hefyd i oresgyn problemau. Mae ehannog i fod yn greadigol ac i archwilio hefyd yn ei cofnogi i ddatblygu'r dealltwriaeth o'r byd o'i cwmpas. Felly symud ymlaen rwan i ddatblygiad plentyn, a mae cynnydd yn ganolog i'r gwaith o ddylunio cwricwlwm, ac mae dealltwriaeth o ddatblygiad plentyn yn hanfodol. Felly dylai ymarferwyr ystyried cynnydd o safbwynt holistaidd drwy ddefnyddio egwyddorion datblygiad plentyn wrth gynllunio, dylunio a gweithredu cwricwlwm priodol. Dylai taith y dysgwr hon fodloni anghenion yr unigolyn a dylai ddigwydd ar gyflymder sy'n addas i bob un o'n dysgwyr ni. Felly drwy ymgorffori llais y dysgwr yn y broses gynllunio a'r plentyn yn ganolog i'r dysgu, a thrwy chydweithio a theuluoedd a phartneriaid eraill sydd ynghlwm wrth gynnydd y dysgwr, bydd hyn yn cefnogi'r datblygiad holistaidd. A dylai dylunio'r cwricwlwm ganolbwyntio ar alluogi dysgwyr i wneud cysylltiadau a throsglwyddo'r hyn a ddysgant i gyd-destynau newydd. Dylai'r dysgu a'r addysgu roi sylw i ddatblygiad plentyn, sef y corfforol, y cymdeithasol, yr emosiynol, cyfathrebu a datblygiad gwybyddol. Mae'r rhain yn bwysig i bob dysgwr iau ac i'r dysgwyr anghenion dysgu ychwanegol hynny a allai fod â phroffiliau amrywiol o ran datblygiad.
Dylai ymarferwyr ddefnyddio cyfleoedd arsylwi a gwybodaeth am ddatblygiad plentyn i gynllunio profiadau dysgu sy'n eu cefnogi ac yn herio pob dysgwr i ddatblygu tuag at wyreddi'r 4 diben. Ac wrth i'r dysgwyr gyrraedd cerrig milltir o fewn y meysydd datblygiad hyn, dylent dyfu'n fwy soffistigedig yn ei gallu i hunan ystyried, hunan reoli a datblygu meistriolaeth ar draws ystod ehangach o sgiliau. Dylai gwybodaeth gynhyddu a dyfnhau a dylent dyfu'n fwy abal i ddefnyddio'r hyn y maent wedi ddysgu a'i roi ar waith. Ac o ganlyniad wedyn, dylent ddechrau gwneud cysylltiadau ar draws y datganiadau o'r hyn sy'n bwysig o fewn y meysydd dysgu. Felly rhywbeth arall sy'n bwysig a sy'n cael ei grybwyll hefyd ydy bod gen i ddealltwriaeth a gwybodaeth am sgemau sy'n holl bwysig yn y cyfnod dysgu hwn. A sgema ydy patrwm ailadroddus mewn ymddygiad naturiol plentyn. Mae sgemau yn rhan allweddol o ddatblygiad plentyn. A mae rhai damcanweithwyr, megis Piaget a Vygotsky, wedi bod yn sôn am rhai blynyddoedd yn ôl, oedd yn ddiweddar mae Dr Stella Louis ac hefyd Sally Featherston wedi codi mwy o ymwybyddiaeth tuag atyn nhw. Mae gan rai plant un sgema penodol a rhai eraill hefo clwstwr ohonynt. A fe all sgemau hyn amrywio un plentyn i'r llall, a fel arfer yn dibynol ar eu diddordebau nhw, felly maen nhw'n gallu cael eu cyfleu mewn gwahanol ffyrdd. Felly plant hefyd roi gorau rhyw sgema penodol ac ail ymweld â sgema blaenorol hefyd. Fel arfer, mae sgemau'n amlwg mewn plant hyd at rhyw 5 oed. Mae'r sgemau hyn yn helpu i drefnu a prosesu meddyliau yn teimladau. Maen nhw'n helpu i feddwl, ac wrth i ni fynd yn hyn, dy'r sgemau ddim yn diflannu, ond yn hytrach maen nhw'n mynd yn fwy soffistigedig. Ar y sgrin yn hyn, dyma chi 8 o'r sgemau mwyaf cyffredin felly. Os am wybodaeth pellach, mae gen i gyflwyniad ar sgemau yn y rhwydwaith Tymor yr Hydref 2020 sydd ar gael yng Nghanolfan Cefnogaeth Gwe o dan adran Cyngor Sylfaen. Mae yna hefyd becyn cymorth i helpu ar gyfer cynllunio ar gyfer sgemau ar gael ar hwb, felly ar ddiwedd y sesiwn, nhw'n i ddangos hwnnw a rhannu hwnnw hefo chi hefyd felly. Felly symud ymlaen rwan i'r rhan olaf o'r galluogi dysgu, sef y llwybrau datblygu. Wedyn wrth gynllunio gweithredu cwricwlwm, mae'n bwysig i ni ystyried y 5 llwybr datblygu hyn sy'n hanfodol i ddatblygiad pob dysgwr yn y cyfnod dysgu hwn. Mae'r llwybrau datblygu hyn yn canolbwyntio ar y plentyn ac yn ddibynnol ar ei gilydd, ac maen nhw yr un mor bwysig a'i gilydd o ran cefnogi datblygiad a chynnydd cyffredinol. Maen nhw'n canolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig i'r plentyn a mae cysylltiad agos rhwngthyn nhw ar egwyddorion allweddol datblygiad plentyn. Yn ogystal â cysylltiadau hefyd ar datganiadau'r hyn sy'n bwysig a'r disgrifiadau dysgu hefyd o fewn y 6 maes dysgu a phrofiad. Ac o fis Medi ymlaen, bydd Estyn yn ffocysu'n benodol gan edrych ar y 5 llwybr datblygu yma o ran ansawdd ddarpariaeth a'r dulliannau. Felly, nhw'n edrych ar bob un rwan yn unigol. Felly'r un cyntaf yn hyn ar y sgrin ydy perthyn. Felly mae'n deimlad o berthyn yn elfen hanfodol o hapusrwydd a lles. A fel y gwelwch chi, mae hwn yn cyd-fynd ar maes dysgu a phrofiad iechyd a lles. Ac yn y cyfnod dysgu hwn, mae plant a phobl ifanc yn dechrau datblygu ymwybyddiaeth o'i lle yn y grwpiau a'r cymunedau lawer maen nhw'n perthyn iddyn nhw, yn ogystal ag ymdeimlad o'i pwysigrwydd o'i mewn. Felly, dylen ni fel ymarferwyr wedyn datblygu ethos sy'n meithrin cydberthnasau cryf a diogel, gan fod yr rhain yn holl bwysig i bob dysgwr datblygu yr ymdeimlad cryf o berthyn. Wedyn yr ail un sydd gennym ni ar y sgrin nesaf ydy cyfathrebu. A mae cyfathrebu'n hanfodol i ddatblygiad dysgwyr. Mae faint o iaith mae dysgwyr yn dod ar ei draws a'r math maen nhw'n cael profiad ohono wrth ryngweithio yn gallu cael effaith ar ei datblygiad o ran sgiliau cyfathrebu. Dylai ymarferwyr wneud y mwyaf o gyfleoedd rhyngweithio i gefnogi dysgwyr i ddeall eraill a hefyd i fynegu eu hunain. Mae'r dysgwyr yn ennill a datblygu sgiliau ar eu cyflymder eu hunain a gall ymarferwyr eu cefnogi o ran datblygiad iaith drwy fodelu sut i wrando ar eraill a siarad at ddibenion gwahanol.
Ac wrth gynllunio cwricwlwm, dylwn ni fel ymarferwyr hefyd darparu amgylchedd sy'n cefnogi dysgwyr i fynegi a chyfathrebu eu anghenion, eu meddyliau a'u teimladau. Lle mae datblygu sgiliau cyfathrebu, iaith a llythrennedd effeithiol yn bwysig er mwyn dysgu'n gyffredinol. A'r elfen nesaf ydy archwilio, ac mae chwilfrydedd dysgwyr ynghylch y byd o'i cwmpas yn gymhelliad cryf i nhw fynd ati i archwilio. Felly wrth i'w sgiliau archwilio ddatblygu, gallwn nhw ddylunio ac ymarfer eu sgiliau a rhoi damcaniaethau sy'n dod i'r amlwg ar brawf ar eu pen eu hunain neu gydag eraill. A gall amgylcheddau cynhwysol, y tu fewn a'r tu allan, sy'n rhoi'r amser na wedyn a cyfle i'r plant yma i'r chwilio, chwarae ac ymchwilio, lle mae oedolion yn ymwybodol o ddiddordebau'r dysgwyr, helpu i feithrin agweddau positif at ddysgu, ond ogystal â chynyddu gwybodaeth a sgiliau'r dysgwyr. Felly lles. Mae teimlo cysylltiad a theimlo'n ddiogel yn elfennau hanfodol o les cadarnhaol. Mae'r oedolion, y profiadau a'r amgylcheddau mae dysgwyr yn dod ar eu traws yn dylanwadu arnyn nhw. Felly, dylai'r tair elfen hon gydweithio i ddarparu'r cyfleoedd i ddysgwyr, datblygu eu iechyd emosiynol, cymdeithasol a chorfforol i greu ymdeimlad cryf o les. Dylai ymarferwyr greu amgylcheddau sy'n ddiogel yn emosiynol, lle gall dysgwyr ddechrau adnabod a rheoli eu teimladau a'i hymddygiadau mewn ffurf positif. Dylai ymarferwyr hefyd darparu cyfleoedd i ddysgwyr gymryd risgiau, meithrin gwydnwch ac annibyniaeth a chymryd rhan bositif mewn gweithgareddau bob dydd. Wedyn yr elfen ola sydd gennym ni fan hyn ydy'r elfen o ddatblygu corfforol. Mae hyn yn fwy na chynnal gwers addysg corfforol. Mae'n golygu defnyddio a datblygu'n sgiliau motor bras a manwl mewn amrywiaeth o ffyrdd. A mae gan blant angen naturiol i symud, a mae symud yn gysylltiedig â gwybyddiaeth a dysgu. A gall datblygu corfforol gefnogi lefau uwch o ganolbwyntio, cymhelliant a chof, a mae'n help hefyd i ddatblygu cyhyrau ac esgyrn iach. Dyma mwy o fanylder ynglŷn â'r llwybrau datblygu yng nghwricwlwm lleoliadau nasgynhelir. A mae posib ysgolion ddefnyddio'r ddogfen yma wrth ddylunio a chynllunio eu cwricwlwm felly. Mae pob un o'r llwybrau datblygu'n cynnwys yr hyn mae plant ei angen i ddatblygu ar eu cyflymder eu hunain ac mewn ffordd sy'n briodol iddyn nhw. Fel y gwelwch ar y sgrin, mae wedi cael ei osod allan mewn colofnau gyda'r rhesymeg uwchben bob llwybr datblygu, a dyma chi enghraifft o'r un datblygiad corfforol. Dyma'r datganiadau mae angen i mi yn cyfleu'r cyfleoedd sylfaenol sydd ehangen ar blant i ffynnu. Dy'n cyfrifoldeb yr ymarferwyr ydy adnabod a deall y ffactorau hyn, fel eu bod yn cynnig cyfleoedd dysgu pwrpasol i blant, mwyn iddyn nhw allu diwallu'r anghenion hyn. Mae nhw'n ddatganiadau cynhwysol sy'n berthnasol i blant o bob gallu. Felly dylid defnyddio'r datganiadau mae angen i mi mwyn cynllunio yn hytrach nag at ddibenion asesu. A dyma'r datganiadau rwy'n dysgu sut yn dangos y sgiliau a'r ymagweddau y mae plant neu datblygu ar eu taith dysgu. A dyn drwy adnabod yr hyn mae plant yn dysgu wneud, gallwn ni gynnig profiadau dysgu gwell iddyn nhw a datblygu dealltwriaeth ddyfnach neu gyfleoedd wedyn iddyn nhw gymhwyso sgiliau newydd mewn cyd-destynau cyfarwydd. Yn argolofn ola, mae'r datganiadau mae yn cael ei gyfoethogi gan, yn disgrifio'r amodau delfrydol all gael effaith gadarnhaol ar ddatblygiad cymdeithasol, emosiynol, gwybyddol a chorfforol y plentyn. A bydd llwyddiant yn dibynnu ar ba mor dda y byddwn ni'n ymateb i'r anghenion hyn sy'n datblygu ac yn cynllunio nhw ar eu cyfer nhw. Felly fel y gwelwch chi, mae'r ddogfen yma'n ddefnyddiol iawn, ac fe wnawn ni ddangos chi ar ddiwedd y sesiwn pnawn yma, felly ble dod o hyd i'r ddogfen a'r hwb. Felly mae llythrennedd rhifedd a chymhwysedd digidol hefyd yn sgiliau gorfodol wrth gwrs, ym mhob rhan o'r cwricwlwm cyfan, a chyfrifoldeb ni fel ymarferwyr ydy sicrhau bod plant yn datblygu ac yn gwneud cynnydd yn y sgiliau hyn.
Ac wrth gynllunio profiadau dysgu, dylai ymarferwyr sicrhau y gall plant gyfleoedd i feithrin, ymarfer, cymhwyso ac ymestyn y sgiliau hyn mewn cyd-destynau ystyrlon gan ddefnyddio'r 5 llwybr datblygu. Felly dyna ni ddiwedd yr cyflwyniad ar alluogi dysgu, ond er gwybodaeth i chi, mae Llywodraeth Cymru wedi cyhoeddi 6 modiwl dysgu proffesiynol sydd ar gael ar hwb. Dyn ni wedi bod yn cyfeirio atynt ac wedi bod yn trafod yn ystod ein rhwydweithiau cyfnod sylfaen y tymor diwetha ac yn hymor yr Hydref felly. Ond nod y modiwlau hyn ydy cynorthwyo ymarferwyr i fyfyrio ar eu hymarfer a'i darpariaeth drwy ystyried senarios, astudiaethau achos a chanfyddiadau ymchwil. Felly mae 6 modiwl i gyd, dysgu'n yr awyr agored, arsylwi, ymarfer sy'n paratoi plant i reoli cyfnodau pontio, chwarae a dysgu syniadau ar chwarae, profiadau dilys a phwrpasol, a gwybodaeth a dealltwriaeth o ddatblygiad plant. A wedyn, er bod y modiwlau yma wedi datblygu ar sail anghenion ymarferwyr sy'n gweithio gyda plant 2 i 7 oed, gall yr egwyddorion sydd wrth eu gwraidd fod yr un mor berthnasol ar draws ystod oedran ehangach a chyfnodau datblygu eraill. A lle bod yn briodol hefyd gallu ei cymhwyso i ddysgwyr hyd at 16 oed. Ynddyn nhw mae cwestiwn ymafyriol ynghylch pob enghraifft i ddarparu cymorth, i chi asesu eich ymarfer a'ch darpariaeth, fel gallwch chi ddatblygu a gweithredu'ch camau nesaf ar gyfer gwella. A dyma'r modiwlau yma'n ffurfio pecyn cyfannol i gefnogi ymarfer effeithiol ac maen nhw'n gysylltiedig â'i gilydd i arddangos amlheinaid a dysgu effeithiol. Felly mi fydd na, fel mae Gwawr wedi deud yn barod, recordiad o'r cyflwyniad yma ar gael i chi yn ganolfan gefnogaeth, yn yr adran Cwricwlwm Gymru ac hefyd yn adran cyfnod sylfaen. Felly, na i ddangos i chi rwan, wnawn ni ddallan o'r sgrin rhannu yn fanne, a wnawn ni ddangos i chi lle ddod o hyd i'r dogfennau yma ar hwb. Felly, na i just dod allan o hwnna fyny bach, a rhannu'n sgrin hefo chi. Felly, yn fan hyn. Dyna ni. Reit, i ddod o hyd i'r canllaw galluogi dysgu, dyn ni'n clicio ar cynllunio'ch cwricwlwm yn fan hyn ar y dudalen cyntaf, yn fama. Yna wedyn, ydych chi eisiau mynd i'r rhan ystyriaethau gweithredu ac ymarferol. Clicio ar y ddolen yna. Ac wedyn ar y chwith yn fan hyn, mae'r galluogi dysgu yn eistedd o dan yr adran addysgeg. Felly, fedrwch chi glicio arno fo, a neith o fynd chi'n syth i fan hyn. Ac fel o Gwawr yn sôn eisoes, dydy o ddim wedi osod allan fel yr camau cynnydd yn y ddogfen ar mis dysgu phrofiad, ond wedi osod allan fel hyn i chi yn fan hyn. Felly mae'r bob peth wedi sôn hefo chi hyn yma yn cael ei grybwyll yn y ddolen fan hyn felly. Felly os a'i nôl yn fan hyn wedyn, nôl gartra i fan hyn. Y dudalen gyntaf wedyn, i ddod o hyd i'r ddogfen nasgynhelir, ydych chi'n sgrolio reit lawr i'r gwaelod, ac mae posib dod o hyd i'r ddogfen honno yn fan hyn. Felly mae'n fwy o wybodaeth i chi hefyd ar sgemau yn y ddogfen nasgynhelir yn fama hefyd felly. Felly mae posib i chi lawrlwytho'r ddogfen yn PDF yn fanna. Ac hefyd ar hwb, mae yna ddogfen ar sgemau. Felly mae hon yn ddefnyddiol hefyd. Felly yn fan hyn mae'r sgemau ac wedyn mae gennych chi, os ydych chi'n sgrolio lawr yn fan hyn, mae gennych chi adnoddau posib, geirfa allweddol gweithgareddau a cyfleoedd dysgu yna hefyd enghreifftiau o sut mae'r sgemau'n cysylltu hefo'i gilydd hefyd felly. Felly mae'r rhain ar gael ar hwb i chi yn y fan honno. Felly na i stopio rannu'n sgrin. Dwi'n gwybod os yna rhywbeth arall ti eisiau ychwanegu Gwawr neu Sionna, ydych chi eisiau rhywbeth yn y chat o gwbl? Na, dwi'n meddwl bod yna gwestiwn yn y chat. Na. Na, ddim ar hyn o bryd. Iawn, felly. Diolch yn fawr i chi gyd am ymuno hefo ni pnawn 'ma i'r cyflwyniad ar galluogi dysgu. Felly unrhyw gwestiwn sydd gennych chi neu os unrhyw ymholiad, plis cysylltwch hefo unai Gwawr neu finna. E-bost Gwawr ydy Gwawr Eleri Thomas.
at gwegogledd.cymru ac yn e-bost i di Anna Hughes at gwegogledd.cymru a mae Sioned Hywel Thomas hefyd yr un cyfeiriad fan'na, Sioned Hywel Thomas at gwegogledd.cymru. Felly unrhyw gwestiwn ymholiad, os ydych chi eisiau aros ymlaen ar y diwedd fan hyn, o'n i aros ymlaen ac unrhyw gwestiwn neu unrhyw beth ydych chi eisiau holi, mae croeso chi wneud. Ond diolch yn fawr iawn i chi am ymuno pnawn 'ma.